on asi oligi seal tee peal vist hoid. This fucking thing comes so fast. Aatrar. Mingil vähemal lasin midagi must jalga raisk, kuradi lendas mulle ratta ette. Nii, anna minna. Väike kõks jääb alati puud. Oh, mis nüüd oli? Jama. See osa on nii kui nii pohku ja vaagulitel juures ootab nad ära väranud.
Elki on nii vastu. Midagi näe. Mitte midagi näe. Päike raiske nii madal.